pero bangke labang so kangkir ki phage nitum karbi lo chalia song ben puta galilo karbiang long arat kaduk vi pensi labang so ke kangkir dun lo labang so kangkir pon nangkok alam the bangke lason je ele tum kiram tang tarik sirkep mate tumi dek labang so arni tapat along ele tum kaching hon timung sang ho alang le ele tum khai nok bipulo alang le pran dam nangkok lo ele tum acumang khai tum pen asi ele tum halabang so amunit kaciwai nangkok mate timung asangho kaciwai nangkok lagai litum khai longri aphan alangli kachisong pen ajok se alangli acham dam nangkok lo lasi alangli pini bangke alangli phan rong ke thonar ni lo lasi eletum karbiang long arat do an sutame alangli hemle nang palen e pustame eletum hem pen dukan pen pustame alangli phan isi ningduk chepeklang dun labangso aphan si eletum kaduk awes tame labangso kangkir bangke ning si thing si pen eletum karbiang long arat party dhorom song chipu pin pen labangso timlong bangke kangkir pon bangke dengpon